Keke yagure ni nkoko. Inkoko gusa. Naragu. Iraguna cyane. Inzira y'amahwa imbi cyane. Inzira y'amahwa imbi cyane. Mashamba inzira irananije. Inzira y'amahwa imbi cyane. Akwihangana mana ndananiwe. Inzira y'amahwa imbi cyane. Mama ntacuzi. Tugiye gucunga sinakubariye wewe. Wanakubariye mugarekana n'ijambwa. Umunezero nawe. Ndakubariye ngo ndakwanga. Ndagukunda keke ndagukunda. Iyo kintu bitera gubona bwakije. Mama nukuri je ntavyo nari bwaje kuva mbaho. Mbere nkitangura no kubibona byananiye no gufungura. Mugabo uko yagiye nyene arangirira utuntu twumva. Yego. Nasanze nabiriye nyene biryoshe gute. Keke. Abahungu bo emugabo ntaza gutera inda. Uzora abazoregerayo. Asha mbere iyo bipfuye waze ko turi kwidiri y'amahera. Yo mbere nakubwire mama. Yego. Tuvuye aho hantu yaje agenda kunyereka muhiri wiwe. Tumira wagiye Yo ni heza. Nganizera utakosa wakoze. Mama ejyo kuza naryo nuko. Aho yibeseriye. Ndiseri. Nacho ndakwizeye. Yo naho hantu se mama. Yo Ameze neza. Nashitse. Mukwicara. Hari yongira nezi biyomuka. Ati imeza nayo. Nagira uko nkiraba. Ntiwumva none. Mama nukuri. Awe hama ngora uzira kundana n'ijya mbwa ukunda. Nari narahombye mama. Awingere bose. Uzara ngaha mu nzu. Mama ndagukunda. Ujya kuhimbiri. Jamuhimbiri nya. Wavuye inyuma? Navuye inyuma nahevye. Aho ni sawa. Kuko Bite umeze neza hari ikintu nagomba ndakubaza kandi canshize kure ya umuryango wanyu umeze kujya umeze kujya ariko ndaraba ibyo keke barubizi ko dukunda nkaraba ibyo nyina wiwe ariwo mama wawe ibyo bankoze birahambaye nibyo bagukoze ibyo cyemba numva bitanda icyo nabonye nabonye wabonye ni sawa. Yego nukuri kuzibera kandi urumva zo tubigiye ko azoduhindura nezi ntebe ukaba heza. Yanyemereye yuko yambye afite ibizo byinshi. Haro etaje yandangiye yambwiye ko Aisha vuba tuzogira tuzokwimo najewe twese mbego mukwe undi sipora ndakubarira. Ya ewe nari narahombye. Yego nukuri nari narahombye. Ijya mbwa rero ubu nyene vuba utelefone mubwesho ntazogaruke ngaha no mu telefone ucu sipirima cyane man ahubwo canja kurondera amayinite. Ugenda mwari ubu nyene umva usipirime usipirime nimero yewe singene ko tuzona ho tuje muri cyaje kunera zibi mu misi naho mama nukugenda hanze rahira bise akamwaganire twishiga aho razo bayakwi byinshi gute arazo bayatwimuye kubaho gusa iyi mishatsi yose uzoba nzona kaka bazovuga ati uyu mumerega nuwahe sawa ugende ugure amayinite utelefone ujya muhimbire ubu nyene ndana mu telefone atakumwe mubwire muhurira ahantu mubwire live ko muhejeje sindana mukenda no mu buzima bwo sawa mwana wanje nubwo bitakuraba jemba mbona kujya mujya muryango wanyu ari we wenyine utekereje nico gituma ndi ngaha kugira ngo ndakuraba kugira ngo tuvugane. Yego nyuma ufise umwanya wowe ubu nyine nta mwanya mfise urabona ko nanumviye ku rusengero reka nshike muhira kwanza ndabe nta mwanya ufise
kubera iki utinya iki natwe maze tukaganira gatoya ikibazo niki aho nyene bumva ko hatari ikibazo niho kiba cyangwa utinya mama wawe byo nabonye akarisha ko biratangaje kuba afise umwana umenga atekereje gutya je nta n'ibyo ntaho mwe nari ahubwo bayire kindende uragiye nzosubira kukubona nzombone akwari bizoyoro kombo gende kweli burya nari nkeneye ko tuganira no kubwiye kweli Sheri gute? Sawa. Meze neza. Ndashimye Imana. Meze neza nawe Sheri. Ni sawa hama. Nanjye ni sawa. Ndagukumbuye ariko. Wotegura umwanya tugahurira ahantu tukaganira. Ndagufitiye agahurana. Ahubwo. Oui. Nagomba chenegu nta kibazo reka ntekure ngende ahantu bita kuri Burunga hotel cisanga. Sawa nta kibazo ndagufitiye aga surprise keza karaza kukuryohera cyane. Keza Sheri wanje. Cyane. Asha ndabizi ko natomboye kweri ngo. Sawa. Nanje mbaye ndagenda kabisa. Okay ndaje. Aya. Oh Sheri. Inzira y'amahwa imbi cyane Mashamba n'inzira irananije Inzira y'amahwa imbi cyane Akwirangana mana ndananiwe Inzira y'amahwa imbi cyane Oda. Hariho amazi. Hariho amazi. harahari makuru Sawa. Kanda gwe muri mesi. Sheri. Ndabiye nose. Ndabiye numeze. Habaye iki? Habaye iki? Ubona kwekwega na jewe urabingene meze. Urabingene nambaye. Nibiki? Urabingene umeze. Yego kwera abahungu mwigige muri ine. Sheri nibiki? Imiti yanyu gusa. Nibiki? Namuye mu ntara yose ya Burunga urazuri namura n'ibiguru. Sheri urampindutse gure? Ngene kimeze. Nakubwiye ati genda urondera abo mungana jewe nitungana. Sheri wanje nukuri kweli. Kumumagara Sheri ntibikwiye no mukamwa kiwawe. Twari ko turapanga
bakakwereka bakagutora ngaha wasanzaye urantaye kwe yo uranteye ikigongo surprise nari ndakuzaniye yari yo kukubwira ko naguhevye jewe nifitiye diaspora ngene gusa Inzira y'amahwa imbi cyane Mashamba n'inzira irananije Inzira y'amahwa imbi cyane Hakwirangana Sabase basize mu nzu. Nyarusa. Shingo biriya ngaho. Basize mu nzu. Ani imoto ntibona. Turakaje baje kuvoma. Turakaje baje kuvoma amazi. Kandi matangi biruza ko washika. Ntazo kwibona. Oli fatisha ugaru hivi. Na ugendo. Idutumba ngo gutumba gawe. Ndimoto za kaberenga ha. Ntiyazibona ko zicafuye. Itoresha ubibiriya gusa. Ndagusomye tesoma. ngize amahirwe gusubira kukubona uvuze ngo ugiye kuvoma habyo nagomba tuganira imbere yo kugenda kuvoma ngibaza umwanya urabufise kandi ukwiye Mbarire bishaka kumbarira mfite umwanya ukwiye kandi ubona ngiye kuvoma umvirize jya munsi nari nakubwiye hari ibyo nakubwiye ariko ntiwagombye kunyumviriza cyo wihuta ariko ngomba ndakubwira ikintu kiri mu mutima uko nukuri kandi cyo ndakubwira ntabwo ari ikintu ntomboje cyangwa ari ikintu nje kukubwira ngo kubera ndakubonye ni ikintu maranye iminsi mu mutima wanje by'ukuri umutima wanje uragukunda kandi nkeneye kumbera uwanje ubuzima bwose umbere mama w'abana banje uko nukuri sinzi uko ubibona Ampe ndagiye ibyumviro byawe ndabyumviriza kiye manzi unyumvirize ngiye kuvoma ntibave bashwanira muhira kandi uragushwanira mama wawe uramumenyereye ndetse ibyo mwari ujya rugura abizi none ibyo si bisanzwe ese baba batubona no ngaha tuhari arabonye umwana amenyera mubyeyi nubwo biruko umubyeyi wawe amaso yibona asa n'Imana ibona hose ariko umubyeyi wawe abona hajya mu nzu yo mari mu nzu ari hajya mu nzu nyene abona hajya mu nzu nyene ashobora kubona aho kwiki gihe umenga wiyumviye gute ushobora kumubwira urumva hari ikintu niyumviye kimwe yego tugende kubisengera ndibaza bizogenda neza urakoze cyane ariko ntuzuvuga ngo uribaza ko bizogenda neza menya yuko nyuma wari warasengeye ikintu uvuga ati Mana ngo tuzohuza mu buzima je ndongeswe n'Imana hano kugira ngo ndakubera inyishu ivyo wasengeye kubw'ivyo rero ntugire ikibazo cyerekeye ubuzima bw'iwanje ukubona nitonda niko nanje nkeneye umugore yitonda uwo muntu ujya mukobwa muvukana ngo ni keke uwo muntu ajya amatama akibaza ngo ni umuntu mwiza nakanzwe n'ubwiza bwiwe ariko sinarimenye umutima wo kumeze ariko nasanze adateye nkuko ameze bisigaye ariko rero ntabwo wogenda uko
gambe twarahuye gakabe turahuye ego nubwo bishitse kanyiyumvira nagomba yuko tugira jewe nawe tubana ukuntu twokominikana tukaraba ibintu mwene vyogenda sinzi kubise telefone ukampa nimero yawe nta telefone ufise ariko ntaco bitwaye je ndibaza urafise umugenzi wawe ushobora gushaka ngo ndaguhe nimero yanje impano regira vuba vuba ngende ntibane sinzi ko nasenganye ikaramu hano sike ndayitize kombe nayitsenganye wawe kandi sinzi ko ufise agapapuro ngenda kwandikira nimero zanje 661 54 77 29 uzonere kumwe nimero yanje sera umugenzi uzombi sawa ndazibonye ni kuvuga rero wowe ukazibona umuntu akubifye inshuro izi zitatu yikurikiranye apere zibangikanye uzocumenya ko ari jewe azoba ari wewe umbifye gusa nzoshonda gutelefona bizigende neza sawa azica mwana ubwitonzi bwiwe butumye atsindira umutima wanje kandi nanjye nzomunezereza agiye kubibona Kuva agiriye wala kuvoma hivi. Kurumba nasanze yakamye mama nje ngenda kuvoma hariya. Uzanya kazi wani wafuze mke wanje. Oda. Kurumba yari yakamye. Oda. Kuvona ko rero utumva. Uno mubusi umvireho. Kurumba mazi y'amasaha 3. Yayi mama. Nakurindiriye. Numurake mu mutwe. Babarira mama nasanze yakamye kurumba nje ngenda hariya. Oda. Yakasira kuza kwa mama. Oda, narumviye kumbuka. Yaje nawe. Andira jewe. Ndinyo kwa urira. Pakira mwana biri munzu. Tiwa unji utoro. Tibere nakunyaye mwe kimbere nko kwa nuru. Tuwasanganya kuyari. Nimbo chamwibara. Tibere. Sanganya kuyari. Babone gushano. Kubona ko bwiriye ngumana kubembereza. Una mose biraheze. Nimbo chamwibara bara. Itamwe zawe namna kwaye. Tuwoleko dimbere. Dimbere mujyango. Dimbere mujyango cyo kuvuza bwawe ushire ngaho. Niho gipuku rugenda. Mbira kumbura. Nuna nkoreko. Cyanye mana kumpamagara abantu bakumfasha kunkuriyeho. Naye kumurako tununga ugenda. Koronga ngaho. Mama wambuye maso. Takundirira. Nakubona ginurira nyoko wawe. Ngena gisa. Mbere mu ndusina kukanjaho. Siza gukiri ngaho. Nuko mundaze nduru. Nigiriye mu nzu. Sa undaze. Umbe. Ndavuga kiziba. Timutoko muganga. Sira. Mana yo nakuwa. Mana njayo. Sisira kusanga. Ini rotiri wapuye ngaha. Sinda kusanga ho. Babone ngere ngasi ryo shaka. Inzira y'amahwa imbi cyane. Inzira y'amahwa